Agéla. Tá chéadú armsa lóirtin seo haniu. Sanna bhfuil cruinní ar an lethar seo, agus sanna bhfuil beá a chlána gael. Ag malú an leoin de legamar a gréin seo, agus ag grísú manman na garad a tá go bróna na dhé. A chuirde ná bíú brón ar éine tá na hasú gan nuaid seo. A bíú buíhasa gan uair grí do dhéan na glóide, a chrúthaí, anam, whistle, elin, dhearmada í gana bhain rosa, agus thug réada dó ar an tíl seo. Ba calma an farthú a dhearmid, is tréin, daras, ce, son cirt a chinne, agus ní bagad a linnes, agus ní an í gael dearmad ort go brean na brethe. A chuirde ná bíú brón arin, a bíú misna in ar gríche, agus neart an ar goslí, ar cymnimis, na bhfuil éon weson, na díg eisiarí é, agus go raibh an nuaid seo, agus na chuaine an ar jimpel, a iarachas saoirse gael. Mise éire, sinne mé na han chala vera, mór mó lór, méad a rug cúcholin cróga, mór mó naie, mó chláán héin a díal a maithé, mór mó fian, bí mehaide a mó hír chiapú, mór mó bhrón, déag an drám in ar choras mó bhachas, mise éire, uigní mé na han chala vera. Fornocht do chonacú a eile na heile, is do galas mo húl ar ogla go steinin. Chualas do cheol a vinne na binne, is do gúnas mo chluas ar ogla go glisin. Do bhlasis do bhéal a bhilse na milse, is do chruas mo chrí ar ogla mo bhilse. Do galas mo húl, is mo chluas do gúnas, do chruas mo chrí, is mo bhían do bhuchas. Do thugas mo chúl, ar an náisling do chomas, is ar an ráid seo róm, mé do thugas. Do thugas mo iúis, ar an ráid seo róm, ar an ngríú do chiam, is ar an moes do jód.